Mon cher amour, quoique ta divine béatitude ne puisse ni croître ni décroître, et que tu n'aies aucun besoin de nos biens, toutefois, ma vie négligente et coupable semble avoir causé un détriment à ta gloire, puisqu'à chaque instant tout mon être et toute créature devrait te louer, ô mon Dieu. Toi seul sais ce que mon cœur éprouve de douleur à cette pensée, depuis que tu as daigné t'incliner vers lui, pour l'ébranler jusque dans ses fondements les plus intimes. Pénétré de ce souvenir, je t'offre, ô Père très aimant, pour la rémission de mes fautes, les souffrances de ton Fils unique. Depuis l'heure où, étendu dans la crèche sur la paille, il fit entendre ses premiers vagissements, supportant ensuite les privations de son enfance, les travaux de sa jeunesse, et jusqu'à cette heure dernière, où la tête inclinée, il poussa un grand cri du haut de la croix et expira. Pour réparer mes négligences, je t'offre, Père très aimant, la très sainte vie tout entière de ton divin Fils, cette vie dont toutes les pensées, toutes les paroles, toutes les actions furent d'une perfection absolue. Je te l'offre depuis le premier instant où, descendant de son trône, ton Fils passa par le sein virginal de la Vierge Marie pour habiter le lieu de notre exil. Et jusqu'à cette heure où il se présenta à tes yeux dans toute la gloire de sa chair victorieuse. Ensuite, comme il est juste, ô Père très saint, comme il est juste que le cœur de tes amis répare les injures faites à ta gloire, je te prie, par ton Fils unique, dans la vertu du Saint-Esprit, d'appliquer les mérites de la passion et de la vie de ce Fils bien-aimé pour la rémission et la satisfaction de toutes mes fautes et de toutes les fautes de celui qui s'efforcera pendant ma vie et après ma mort de suppléer quelque peu à ce qui me manque. Afin que ce désir soit exaucé, je te prie de le garder en toi à tout jamais, même lorsque, par ta miséricorde, je régnerai près de toi dans les cieux. Pour te rendre grâce, je me plonge dans l'abîme très profond de l'humilité que tu verses en mon cœur. Je loue et j'adore ta suprême miséricorde et ton infinie bonté qui t'ont porté, ô Père Tout-Puissant, à diriger vers moi des pensées de paix et non d'affliction, au moment où je menais une vie si insensée. Par la grandeur et la multitude de tes bienfaits, tu m'as exalté, comme si, différent des autres mortels, j'avais mené sur cette terre la vie des anges, ce qui bien sûr n'est pas.
Comme les paroles me manquent pour exprimer le nombre et la valeur des dons qui accompagnent celui de ta salutaire présence, donne-moi, ô dispensateur de toute grâce, de t'offrir en esprit d'humilité un sacrifice de jubilation et d'action de grâce au sujet de cette habitation que tu as préparée dans mon âme afin d'y trouver ta joie et de m'y faire goûter à moi-même d'incomparable douceur. Tout ce que j'ai entendu dire des beautés du temple de Salomon et des magnifiques salles de festin du roi Assuérus ne saurait être comparé à ces délices que l'effet puissant de ta grâce t'avait préparées dans mon âme. Délices que tu m'invites à partager avec toi, malgré mon indignité, comme la reine partage les joies de son époux. À toi, Seigneur Dieu, Père adorable, à toi louange et action de grâce de la part de tout ce qui est au ciel, sur la terre et dans les enfers, de la part de tout ce qui a été, de tout ce qui est et sera à jamais. Et comme l'or au milieu des couleurs diverses se distingue par son éclat, et comme la couleur noire paraît sombre parmi les autres parce qu'elle est la plus éloignée de l'éclat de l'or, je dévoilerai ici ce qui est mien, et j'opposerai la noirceur de ma vie coupable à tes innombrables et éclatants bienfaits. Tu répandais tes dons sur mon âme en proportion de ta divine et royale libéralité, et je les recevais avec la rusticité de mon naturel vicié, comme un vil esclave qui gâte tout ce qu'il touche. Mais ta royale mansuétude semblait n'en rien voir, et tu continuais à répandre sur moi tes faveurs. Lors donc que tu reposais dans le très doux sein du Père comme dans un céleste palais, tu as daigné descendre pour habiter ma pauvre demeure. Et moi, hôte négligent et grossier, je cherchais si peu à te plaire.